रो रहा है जी। Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na. Da·alo na·simangna nikronggijagpa, ong·ronggijagpa obostako anga ia video-o ra·baha. Na·simang sakantiba video-ko skip ka·gija salgija nipabo, inode na·simang sakantin rongtale name dake ma·sina gita man·gen. Da·o na·simangna on·tisa video-ni clips-ko mesoatchenga. मैया, आपका बच्चा है? हाँ। कब जन्म दिए हैं इसको? 10 बजे कल। कल 10 बजे? हाँ। अच्छा, हाथ भी जोड़े हुए हैं, देख रहे हैं, इधर साधु Da·ode na·simang sakantin nikna gita man·aha. Ian an·ching India-o ong·a. Ian Bihar-o ong·a. Iara alien atchiahana ia bi·saara. Na·simang sakantinaba anga photo-ko name dake mesoatenga. Mainanoba video-kode na·simangna anga iano ra·napemingna tariatna gita man·jawa. Mainanoba YouTube-ni niam donga. Indakemna na·simangna anga aganatenga. Ia bi·saara walni 10 bajio atchiahana, ia Bihar-o alien atchiahana. Da·o na·simangna mesoatenga, ian indakgipa bi·sa atchiahana. An·ching India-ni Bihar-o. Iako Republic Bihar 24 ingipa Facebook page donga. Ia news-o on·enga aro bang·a manderangan ia bi·sako nina gita re·angtokenga aro iako dutming mittangenga aro uni ma·gipaara kangalbegipa ong·achim. Da·ode adita manderang ia bi·sana tangka paisarangko goanganiko ua ma·gipa ra·na gita man·skaengaha. Na·simang angni aganako tol·a ine inengnaba donga. Na·simang je dakeba inaibo, indiba ian bisong kakketkon aganengama, tol·en aganengama, na·simang sakantiba Republic Bihar 24 page-chi Facebook-o re·angemna nina gita man·gen. Aro bini page-osan ong·aigija dingtang dingtang page-rangoba bang·an upload ka·tokaha aro bang·arang nina gita ia bi·sako re·angtokenga. Iani kosako na·simangara maiko agangen, na·simangara tol·e video tarigiparangsa, viral ka·na tarigiparangsa, edit-sa ine agangenma? Ia bi·sara walni 10 bajio atchiana. Indakemna da·alni video-de na·simangna anga iakosan social media-o su·su jeng·jeng dakpilemna viral ong·anigimin na·simangnaba kan·dike aganeta. Indakemna iarangsan da·alni video-de, indakemna jemangan da·osa angni channel-ni video-ko first-gipa niengachim, na·simang video-ko ningon subscribe ka·na gualenga ong·ode na·simang subscribe ka·emna donangpabo. Jedakode na·simang salantio dingtang dingtang dakgipa video-ko ia channel-niko na·simang man·sona gita man·gen. Na·simang nisoenggipa sakantikon mitelbea. गोड़ लगता है बच्चा। गोड़ लगते हैं? भगवान मानते हैं।